Сунтаар улууһун Күндэйэ нэһилиэгин Сырдык аартык потребительскай кэпэрэтиибэ 2019 сыллаахха сайылыктааһын программаҕа киирсэн 3 мөлүйүөн 800 тыһыынча сууммалаах граны ылбыта. Ол түмүгэр Нэккэй сайылыкка титиик, үүт тутар дьиэ, үлэһиттэргэ анаан икки квартиралаах биир дьиэ тутуллубута. Маны сэргэ икки дьиэ өрөмүөннэммит. Уоннаттан бу молокопровод аҕалан туруордубут туохтан наһаа үчүгэй тэрилэбит. Гынаҕын иитэн сразу бу үүт тутар дьиэҕэ. Айылыкпытыгар 95 сүөһүгэ. От түөтүөннүк сыппыт. Тыаһа уонна хуох манна. Ыннара улахан тыастаах буола бу чуумпу дип. Ол иһин спокойно байтик турарбыт. Уонна доярка аппаратын хуйбат оператор кэлэн илдьэ баран бэйэтэ хууйар иннэ. Үс араас уунан хууйар эбит. Содалаах, кислоталаах, онто куурдунар эҥин. Итии уубут постоянно баар. А уонна сыһынньалаҥ үүтэн таспаппыт билиги. Дьэ бу курдук титиик уонна үүт тутар дьиэ эрэ буолбакка, аныгы сайылыктарга оборудованиета барыта киирэр. Ол эбэтэр саҥа сайылыктар ынах ыыр аппараатыттан саҕалаан бары оборудованиенан толору хааччыллаллар. Хаҥабытыгар киирэн бастаанча киһи хайыыр бастаан тугу да гыныаххын билбэххин ол били хаҥ аппарааттары иһин тыытыаххын куттанаҕын ыйытта ыйыт буолаҕын иһин онтон чэ билигин үөрэнэммит билэбит уже үчүгэй ынахтарбыт иһин киирэ үөрэнэн уже үлэ бара турар. Условия тэриллиитэ бу оҥорон таһаарыыга эмиэ улахан туохтаах оруоллаах. Бу курдук быйыл үүппүт аһара элбэх. Былырыыҥҥы сылга холоотоххо лаппа элбээтэ уонна хаачыстыбата тубуста. Уонна үлэһиттэр аһара настроениелаахтар. Үлэлииргэ аһара баҕалаахтар. Хамнастаргар иһин туох эмит эбиллии эҥин диэн курдук баар дуу или хайдах ахталларый? Хамнастара буоллаҕына ыабыт үүттэриттэн, ол иһин интэриэстээхтэр бунар элбэх үүтү биэрэрин. Төһөннөн элбэх үүтү ыыллар кинилэр хамнастара холчонуур үрдүк буолар. Хайыҥҥа түөр оттон биэһэн тыһыынчаттан түспэттэр. Ортотунан. Уксаа күҥҥэ эҥин төһө үүт ыанан киирэрий ыаххытыгар? Ото алта хайылыктаахпыт. Бу алта хайылыктан уонна бөһүөлэктэн күнүгэр 4 тонна үүт киирэр. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн уопсайа 355 сайылык баар. Ол иһиттэн 195 тэрээһиннээх хаһаайыстыба сайылыга, 339 үрүҥ илгэ пиэрмэтэ, 16 ыччат сүөһүнү эккэ бэлэмниир сайылык, 257 сайылык уот ситимигэр холбоммут. Быйыл уопсайа 403 тыһыынча кэриҥэ сүөһү сайылыкка тахсара былааннанар. Ол иһиттэн ыанар ынаҕа 19 тыһыынча. Маны сэргэ 2 тыһыынча кэриҥэ киһи сайылыкка үлэлии тахсыаҕа.